Igama lam ndinguzinzi Nyembezi. Namhlanje silapha eNangoza Jebe, New Brighton Library. Sizokhumbula kaloku isiganeko esenzeka ngo-1917, 21st February, apho kaloku kwathi kwazika inqanawa u-SS Mendi, egilwa ngu-SS Darrow. Sisenzo ke sasibuhlungu kakhulu esisikhunjulwayo. It's been more than 100 years yenzeka lento. So nyaka ngamnye sikhumbula amaqhawe athi asishiya esizwe kololwandle. Namhlanje ndizonamkela ngale mini inkulu kangaka. Abanye bethu babengekho, abanye babesele bekhona, kodwa nina nonke niqinisekile naningekho. Sinethemba lokubana nanjengoko kwisenzo esasenzeke mandulo, kodwa niyabona ukuthi imbali engasokuze iqinile eziqondweni zayo kubantu bamnyama. So hence sifilishile okokubana nyaka nonyaka le mini asibeke kuqala siba Williams. Ikhaya, ngoba ndingafumana sibana iyona ndawo irelevant uba masipowuste leyo.